Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиын дезинфекция ортчоз. Элькун ӵектосэз «Генеральная уборка» нимазы. Туннэ эскеризы ни, кызьы со мыноз. Чылкытатыны чакламын трос калык люкаськон интыосты, дугдылонниосты, азбаръёсты, урамъёсты, пешеход сюресъёсты. Шаерысь каръёсты сяна чылкытатозы ёрос центръёсты но, пусйиз Элькун тӧро. Унояз интыосын ужъёс кутскозы ӵуказе. Нош Ижысь управляющий компаниос туннэ но утялтскизы ини. Вирусъёсты быдтӥсь суретъёсын пазязы, миськизы трос этажъем юртъёсы пырон ӧсъёсты, подъездъёсты, лифтъёсты. Туннэлы, 2-тӥ оштолэзьлы, коронавирусэн выль черламъёс шаерамы ӧвӧл. Эмчиос эскерыса возё 1451 муртэз, соос пӧлын 127 пиналъёс. Та иворен ӵош эмчиос шаерын улӥсьёслы куронэн но вазисько. Дорын ворсаськыса улон ялэм режимлы луыса, шӧдскымон ичиомизы вирзэс сётӥсьёс. Азьвыл станцие нуналлы быдэ ог 70 адями вуэ ке вал, табере дасо пала. Вир плазма 3-4 толэзьлы тырмоз, эритроцитъёс толэзьлы, нош тромбоцитъёс 5 нуналлы. Таӵе лыдпусъёсты сётэ вир басьтон станция. Дорын ворсаськыса улонэ режим ялэм бӧрсьы шӧдскымон кулэсмизы вир сётӥсьёс, нош операциос нуналлы быдэ лэсьто. Онкологиен висисьёс но ӧжытгес ӧз кыле, пусъё станциын. Соин вир сётыны мылкыд карисьёсты татын туж возьмало. Со понна телефон пыр гожтӥськоно, станциын ужасьёс котькудзэ нимысьтыз дырлы ӧтёзы. Озьы бере, мукет адямиосын кусыпъёс уз луэ. Нош элькун ГИБДД-ын веразы, кин но кытчы ветлыны быгатэ ужлэсь мозмытэм арняе. Автомашинаен, пыдын яке мерлыко транспортын ветлыны быгато ужась адямиос гинэ, соослэн киязы уж интыысьтызы справка луыны кулэ. Мукетъёсызлы доразы пукыны ӵектэмын. Таӵе куронъёс коронавируслэсь алямзэ кутонэн герӟаськемын. Солы луыса ик ГИБДД-ын но возисько трос адями люкаськон учыръёслэсь. Табере автомашинаен регистрация ортчыны, удостоверение басьтыны луэ кун услугаосъя порталын гожтӥськыса гинэ. Удмуртиысь ньыль предприятиос федерал списоке сюризы. Соос элькунысь мерлыко но экономика улонэз радъясь системообразующий шуыса лыдъямын. Списоке сюремын Воткинскысь завод, «Аксион» холдинг, «Калашников» концерн но «Милком» огазеяськон. Та списокез кылдытон муг — пандемия вакыт та предприятиослы нимысьтыз саклык но юрттэт висъян. Соин ӵош Удмуртия аслэсьтыз списоксэ кылдытӥз. Отчы 120 предприятиос пыризы, соос пӧлысь 52-ез агропром удысын тыршо. Списоке пыртэмын кужмо возёсъёс: Вавож ёросысь «Колос», Мичурин нимо эштосъёс, Алнаш ёросысь «Молодая гвардия», Чорыг быдэсысь возёс «Пихтовка», Сарапулысь тылобурдо вордӥсь фабрика но трос мукетъёсыз. Элькун кивалтэтлэн экономика понна кыл кутӥсь ёзэтэз та предприятиосты чакласа возёз но шугъяськытӥсь югдур кылдӥз ке, юрттэт амалъёс ӵектоз. Нош уж бергатӥсьёслы юрттон вылысь федерациен но элькунэн пӧртэм капчиятонъёс чакламын, вераз Элькун тӧро. Кылсярысь, покчи но шоро-куспо бизнес вытъёссэ 6 толэзь ортчыса ворсаны быгатоз. Нош мерлыко фондъёсы тыриськонъёс 30 процент интые 15 процент луозы. Удмуртиен кутэм капчиятонъёс сярысь ке верано, со нырысь ик эскерон ужъёсты уретон, кун но муниципал ваньбурлы аренда понна тыриськонэз 3 толэзьлы дугдытон но сое ворсаны 21-тӥ ар пумозь рассрочка сётон. Элькун тӧро озьы ик пусйиз: али вераськон мынэ уж бергатӥсьёслэн объектъёссы, вузкарон центръёс, складъёс пумысен. Татын но аренда понна тыриськонъёсты огдырлы дугдытыны курозы. Со сяна, капчиятонъёс чакламын займъёсъя но. Предоставление отсрочки на 6 месяцев по погашению основного долга по микрозаймам субъектам МСП, заёмщикам микрокредитной компании «Удмуртский фонд развития предпринимательства» в случае снижения доходов заёмщика на 50% за последний месяц. Но туж трос юанъёссы ИП кылдытэм муртъёслэн, соослы юрттэт рос-прос чакламын ӧвӧл. Но кивалтэтын пусъё: али юнматэм капчиятонъёс со нырысетӥ вамыш гинэ луэ. Юанъёслы валэктон сётыны дась Удмуртиез азинтонъя корпораци. Телефон номерез адӟиськоды экранысь. Трос нылпиё семьяосысь дышетскисьёс 1-тӥ южтолэзьысен дунтэк сиськыны кутскыны кулэ вал. Но та вакыт учырез лыдэ басьтыса, пиналъёс школаосы уг ветло. Семьяосы юрттэттэк кельтонтэм вылысь элькун кивалтэт мукет амал ӵектӥз: сиён-юон вуттон луоз семьяосы. Алнаш ёросын юрттэтэз 6-тӥ оштолэзьысен сётыны кутскозы. Трос пинало семьяослы сяна, татын асьсэ бюджет чотын юрттозы на ӧлексы нылпиослы но. Продуктовый наборъёс сётканы кутскозы понедельникысен, 6 числоысен, сётэмын луоз со 10 нуналлы инвалидъёслы, инвалидъёс но милям 85 кузя. Соос юрттэт сётӥськозы ни уже асьме муниципальный бюджетысь. Ваньмызлы сётӥськом 60 манетэн, многодетной семьяослы но и инвалидъёслы но. Списокез утвердить карим ми, отчы пыро макаронные изделия, сгущённое молоко, вафли, печенье, растительный вӧйёс, сахар, песок, сиёнъёсты отчы пыртӥськомы. Ижкарын улӥсьёс лавкаосы ветлытэк онлайн амалъя октӥсько. Ӵектос ужа уй-нунал но. Нокыӵе герӟет кусыпъёстэк. Кызьы уж быдэстӥське, тодӥз Вероника Ваулина. Осталось несколько продуктов. Сейчас всё соберём. Динар корзинае сиён-юон люка, аслыз уг, курон интернет пыр вуиз. Табере тазьы магазинэ ветлытэк онлайн амалэн адями быгатэ басьяськыны. Кулэ сиён-юонэз кӧня ке минут куспын люкало но дунзэ интернет пыр ик заказчиклы келяло. Адями уксёзэ озьы ик онлайн амалъя тыре. Туннэ нуналлы магазинъёсын адӟиськом, адямиос ӧжыт ке но, но соос вань. Соин нуналаз ог 10-20 адями гинэ интернет пыр аслыз сиён-юон октэ. Но огазеяськон оске, та лыдпус будоз шуыса, лавкае ветлӥсьёс ӧжытгес луозы. Сиён-юонэз улонниос дорозь ваён ӵектосэз Удмуртиез азинсконъя корпораци дунъяз. Та уж уй но нунал герӟет кусыпъёстэк радъямын. Здесь нету какой-то коммерческой идеи в этой цели, да. Есть определённое ощущение, что это нужно нашему городу, это востребованная услуга. К сожалению, в городе она у нас не была представлена каким-то таким широким образом, да. И мы решили, что это будет наш большой, огромный вклад в то, чтобы город жил, развивался и был комфортным. Ну, устанавливаю адрес в навигатор и поедем. Бӧрысь уж борды такси итӥське. Вань люкам сиён-юонэз чаклам интые нуэ. Ӵектосэ туннэ нуналлы вузкаронъя одӥг магазин пыриське. Но та ужез быдэстӥсьёс мукетъёссэ но бордазы кыскыны чаклало. Та акция сярысь пыр-почгес тодматскыны луэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн вотэс бамъёсысьтызы. Озьы ик Удмуртиез азинсконъя корпорациялэн сайтысьтыз. Здравствуйте. Пожалуйста, вот ваш заказ. Спасибо большое, очень вас ждала. Спасибо. До свидания. До свидания. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Финн-угор калыкъёслэн тямысэтӥез дунневыл конгрессы коронавирусэн герӟаськем югдурен сэрен мукет дырлы выжтэмын луоз. Со сярысь ивортӥз Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизы. Конгресс ортчыны кулэ вал инвожое Эстониысь Тартуын. Вылез дыр сярысь туннэ тодмо ӧвӧл на. Ватсалом на, азьвыл аръёсы сямен ик финн-угор калыкъёслэн конгрессазы быдэс дуннеысь одӥг выжыысь калыкъёслэн делегациоссы люкасько. Таӵе ужрад ньыль арлы одӥг пол ортче, туэ со тямысэтӥез луыны кулэ вал. Отчы пыриськыны дась луэмзэс веразы 23 выжы калыкъёслэн делегациоссы, оглом 215 адями. Делегатъёсын ӵош наблюдательёс, куноос но журналистъёс. Киясаысь нылпи творчествоя юртысь пиналъёс Быдӟым Вормонлы сӥзем «Во славу Отечества» элькун вожвылъяськонын вормизы. Ёрос центрын медиа нылпи кружок ужа. Студиязы пиналъёс видео гожъяны, монтажен вырыны дышетско. Пиналъёслы мастер-класс возьматӥзы милям журналистъёсмы но. Добрый вечер, дорогие зрители! Спасибо, что вы снова с нами. И, как всегда, мы начинаем с новостей. Кияса ёросысь иворъёсын тодмато медиа-студиысь пиналъёс. Арнялы быдэ соос «Вечерний округ» видеоблог нуо. Емышсы вордӥське та студиын. Лэсьтӥм тани фольга, скотч, картон. Ваньзэ асьмеос лэсьтӥм, милям пиосмуртъёс ваньзэ каризы. Пырыен-пырыен бичам ужтӥрлыкъёсынызы тодматэ будӥсь иворчи Ксения Камашева. Троссэ асьсэ киын бичазы, нош куд-огъёсыз — микрофонъёс, камера — конкурсъёсын вормем коньдонэн басьтэмын. Егитъёс студиын ужам сяна потало гурт калык доры интервью гожъяны. Мон ку ужаны гинэ кутски вал, адямиос доры туж кышкыт лыктыны, соос тонэ не воспринимают, и вот, но кызьы ке но озьы луиз, мон шедьтӥ соослы кызьы вераськыны соосын. Мон татын дышетски гожъяны чебер статьяос, асме адӟытыны, адямиосын вераськыны. Мон кышкасько вал, али сценаын но мон умой асме адӟытӥсько. На Дальнем Востоке с Японией воевали ведь. Меня сразу на Дальний Восток взяли. В 43-м году. Таиз интервью Удьяди гуртысь ветеранэн Андрей Алексеевич Андриановен. Та адӟытонзы туэ Быдӟым Вормон нуналлы сӥзем «Во славу Отечества» элькун конкурсын вормисьёс пӧлы пыриз. Медиакружоксы вить ар ужа, емышъёссэс ёросын но дунъяло. Летом прошлого года сняли восемь научно-популярных роликов в жанре тревел-шоу о традициях и народных праздниках Киясовского района. Эти ролики имели очень большой успех, ну, внутри Киясовского района. И нас наградили, даже денежно поощрили за это. Нош выль видео адӟытоназы пыриськизы милям журналистъёсмы но. Пумиськонын соос пиналъёслы мастер-класс возьматӥзы. А можно немножко микрофон вот так вот сделать, да? Потому что некомфортно мне, когда прямо под нос. Потому что надо микрофон держать немножко на уровне солнечного сплетения. Гужем Киясаысь медиакружокысь пиналъёс YouTube канал усьтыны чаклало. Ӟечлыко адӟытонъёссы сӥземын луозы шаер тодонлы, Кияса ёрослэн историезлы но культураезлы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.